بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. Дала вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда. Дала вай дикача хӀаман тӀа, нийсача хӀаман тӀа, АллахӀ раьза хургволаш долча хӀаман тӀа Дала нийсдолда вай. Даьла Элчанга вахьи дар а, из вахьи доагӀача хана цунга хулаш хинна хало а, Къуръан дозал а Дала аьннадале белгалдергда вай. Дала йоах Къуръана чу: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أوحينا إليك, хьога вахьи даьд оаха, йоах Дала, вай пайхамарга, كما أوحينا إلى نوح, Нухь пайхамарга оаха вахьи дарах тарра, عليه السلام. والنبيين من بعده, цул тӀехьа тӀабаьхка болаш бола пайхамарашка оаха вахьи дарах тарра. وأوحينا إلى إبراهيم, ИбрахӀим пайхамарга оаха вахьи дарах тарра, عليه السلام. وإسماعيل, ИсмаӀил пайхамарга оаха вахьи дарах тарра, عليه السلام. وإسحاق, Исхьакъ пайхамарга оаха вахьи дарах тарра, عليه السلام. ويعقوب, ЯӀкъуб пайхамарга оаха вахьи дарах тарра, عليه السلام. والأسباط, цу ЯӀкъуб пайхамара дезалашка оаха вахьи дарах тарра. وعيسى, Ӏийса пайхамарга оаха вахьи дарах тарра, عليه السلام. وأيوب, Айюб пайхамарга оаха вахьи дарах тарра, عليه السلام. ويونس, Юнус пайхамарга оаха вахьи дарах тарра, عليه السلام. وهارون, ХӀарун пайхамарга оаха вахьи дарах тарра, عليه السلام. وسليمان, Сулайман пайхамарга оаха вахьи дарах тарра, عليه السلام. وآتينا داود, Дауд пайхамар, عليه السلام, زبورا, Забур деннад оаха, йоах Дала Къуръана чу. Цхьаькха аятагахь йоах Дала: بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم, седкъах дув бу аз, йоах Дала, إذا هوى, из шу бахача, из дӀакъайлабаьлча. ما ضل صاحبكم, шун новкъост Мухьаммад тувлавенна ма вац из, йоах Дала, وما غوى, йиттан ма вац из. وما ينطق, йист ма хилац из, عن الهوى, ший дегӀа безамах. Ший дегӀа безамах къамаьл деш ма вац из, йоах Дала. إن هو, из-м дац, йоах Дала, цу хӀамал яхаш дар, إلا وحي يوحى, цунга даь долаш дола вахьи мара. علمه, цунна из дӀаӀомадаь, شديد القوى, чӀоагӀале чӀоагӀа йолаш дола, ذو مرة, низан да е хозача сибатан да долаш дола Жабраил малайко цунна дӀахьийхар мара дац из, йоах Дала сий долча Къуръана чу. عن عائشة, Ӏайшатах дийца хьадис да, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, أن الحارث بن هشام, Хьарис ибн Хьишам яхаш Даьла Элчан сахьаби хиннав, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчанга хаьттар цо, فقال, аьлар цо: يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, كيف يأتيك الوحي, вахьи мишта доагӀа хьога, аьнна. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар: أحيانا, цхьайолча хана, يأتيني, из вахьи доагӀа шийга, مثل صلصلة الجرس, дӀа гургал беттача хана оаз санна доагӀа сога из. وهو, из, أشده علي, сона эггара халагӀа дола дакъа да из, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فيفصم عني, из вахьи сога хьа а дале, из малейк дӀадода, وقد وعيت عنه ما قال, цу хӀамал яьннаш дола хӀама Ӏомаде, из хӀама кхетаде хул ше, аьлар йоах Элчано. وأحيانا, цхьайолча хана, يتمثل لي الملك رجلا, къонахчун сибате дирзе доагӀа сога из малейк, فيكلمني, саго деча беса къамаьл хьа а де, из вахьи сога хьа а дале, дӀадода из, فأعي ما يقول, цу хӀамал яьннаш дола хӀама Ӏомаде, из хӀама кхетаде хул со, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. قالت عائشة, Ӏайшата аьлар, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: ولقد رأيته, из Элча бӀаргавайра шийна, ينزل عليه الوحي, вахьи цунга доссаш, في اليوم الشديد البرد, чӀоагӀа шийлача дийнахьа. فيفصم عنه, из вахьи хьа а денна, из малейк дӀадодар, وإن جبينه ليتفسد عرقا, хьаж юкъе вола дани из Даьла Элча хьоцара хьалвакъа волаш. عن عائشة, Ӏайшатах дийца хьадис да, أم المؤمنين, бусалба наьха нана хинна йола, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, قالت, аьлар цо: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча эггара хьалха шийца дӀаволавенна долаш дола дакъа, من الوحي, вахьи дакъагӀа, الرؤيا الصالحة, цӀена долаш дола гӀа да цунна бӀаргагуш хинна, في النوم, наха бӀаргагахь. فكان لا يرى رؤيا, гӀа бӀаргагацар цунна, إلا جاءت مثل فلق الصبح, дӀа къага кхийтта хьайоагӀаш йолча Ӏуйранах тара иштта из доагӀаш мара. ثم, тӀаккха, حبب إليه الخلاء, цул тӀехьагӀа цхьаь висар дезадалар цунна. وكان, из Элча вар, صلى الله عليه وسلم, يخلو بغار حراء, цу Хьира яхача цу гӀара чу ухаш вар из. فيتحنث فيه وهو التعبد الليالي ذوات العدد, тӀаккха цу чу вахе, массехк бийса йоаккхар цо Далла Ӏибадат деш. قبل أن ينزع إلى أهله, ший ахӀл болча чувалалехь. ويتزود لذلك, ше дӀаводача хана кхача дӀахьора цо шийцани. ثم, тӀаккха, يرجع إلى خديجة, Хадижат йолча юха чувоагӀар из, فيتزود لمثلها, шийна тоъал кхача ийце юхаводар из. حتى جاءه الحق, бакъдар Даьлагара из волча даллалца. وهو, из Элча волаш, في غار حراء, цу Хьира яхача цу хьагӀача. فجاءه الملك, Жабраил малик деар из волча, عليه السلام, فقال, аьлар цо: اقرأ, Ӏодеша, аьнна. قال, тӀаккха Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: ما أنا بقارئ, со дийша вац, аьнна. قال, Элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: فأخذني, со хьалаьцар цо, فغطني, со тоӀавир цо, حتى بلغ مني الجهد, геттара хилча оттаваллал чӀоагӀа тоӀавир со цо. ثم, тӀаккха, أرسلني, дӀахийцар со цо, فقال, аьлар цо: اقرأ, Ӏодеша, аьнна. قلت, аьлар аз, ما أنا بقارئ, со дийша вац, аьнна. فأخذني, со хьалаьцар цо тӀаккха, فغطني الثانية, шозлагӀа тоӀавир со цо, حتى بلغ مني الجهد, геттара хилча оттаваллал чӀоагӀа тоӀавир со цо. ثم أرسلني, тӀаккха дӀахийцар со цо, فقال, аьлар цо: اقرأ, Ӏодеша, аьнна. فقلت, аз аьлар: ما أنا بقارئ, со дийша вац, аьнна. فأخذني, тӀаккха со хьалаьцар цо, فغطني الثالثة, кхозлагӀа тоӀавир со цо, ثم أرسلني, тӀаккха дӀахийцар со цо, فقال, аьлар цо: اقرأ, Ӏодеша, باسم ربك الذي, цу хьа Даьла цӀерца Ӏодеша, خلق, халкъ кхелла волаш вола. خلق الإنسان, адам кхелла, من علق, доттанча цӀегӀа. اقرأ, Ӏодеша, وربك الأكرم, хьа Даьла тӀехьа сий долаш ва хьона, аьнна, аьлар цо, Даьла Элчанга эггара хьалха деса долаш дола аяташ да ераш. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вера, يرجف فؤاده, ший дог детталуш волаш. فدخل على خديجة بنت خويلد, Хадижат йолча чу вера из, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна, فقال, аьлар цо: زملوني، زملوني, хӀама тӀакхолла шийна, юхара тӀакхолла шийна, аьнна. فزملوه, цунна юхара тӀакхеллар цо, حتى ذهب عنه الروع, из кхерам цунгара дӀабаллалца. فقال لخديجة, Хадижатага аьлар цо, وأخبرها الخبر, из хабар цунга дӀа а дийца, шийна хиннар цунга дӀа а дийца: لقد خشيت على نفسي, сай дегӀа тӀехьа кхер со, из пайхамарал а, из пайхамарал мухь сайна дӀа ца бухьабалар кхер со, аьнна, аьлар цо. فقالت خديجة, Хадижата аьлар тӀаккха, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: كلا والله, бухьалургба дера, аьнна, аьлар йоах Хадижата. ما يخزيك الله أبدا, Дала хьо цӀаккха а хьо сийсазвергвац хьо Дала. Дала цӀаккха а гӀо доацаш витаргвац хьо, аьнна, аьлар цо цунга. إنك, хьо-м, لتصل الرحم, гаргало хотташ ма вий, وتحمل الكل, хало ловш ма вий, وتكسب المعدوم, кхыча сагагахьа кора ца доагӀаш дола дика хӀамаш хьайгахьа кора доагӀаш ма вий, аьнна, аьлар цо, وتقري الضيف, хьаьша лерхӀаш ма вий хьо, وتعين على نوائب الحق, заманца адамаш мел кхоачаш долча балашта а, гӀайгӀашта а царна гӀо деш ма юй хьона, аьлар цо. فانطلقت به خديجة, Хадижат дӀаяхар из ийца, حتى أتت به ورقة ابن نوفل, Варакъа волча хьабаьхкар уж. ابن عم خديجة, Хадижата даь-веший воӀ вар из. وكان امرأ تنصر في الجاهلية, бусалба дин далале хьалха насара динах тосвенна вар из. وكان يكتب الكتاب العبراني, жугтий меттала йоазув ховш вар из. فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب, тӀаккха цу Ӏибрани меттала дукха Инжил хьаяздаьдар цо. وكان شيخا كبيرا, воккха-воккха саг вар из, قد عمي, бӀаргаш дайна. فقالت له خديجة, Хадижата аьлар цунга, رضي الله عنها, Даьла раьза хилва цунна: يا ابن عمي, хӀай са даь-веший воӀ, اسمع من ابن أخيك, хьа веший воӀо фу йоах хьажал, аьнна. فقال له ورقة, Варакъата аьлар цунга тӀаккха: يا ابن أخي ماذا ترى, фу дайнад хьона, аьнна, хаьттар цо цунга. فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано дӀадийцар цунга, خبر ما رأى, шийна дайна долаш дола хӀама. فقال له ورقة, Варакъата аьлар цунга тӀаккха: هذا الناموس, хьона дайнар Жабраил малайк да хьона, عليه السلام. الذي نزل الله على موسى, Муса пайхамар волча вахьи кхухьаш иха долаш дола малайк да хьона дайнар, аьнна, аьлар цо. يا ليتني فيها جزع، ليتني أكون حيا, дийна волаш, могаш волаш, дегӀаца низ болаш хила валара ше, إذ يخرجك قومك, хьа наха хьо аравоаккхача дийнахьа, аьнна, аьлар цо. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано аьлар тӀаккха: أو مخرجيهم, ай, со аравоаккхаргвий цар, аьнна. قال, аьлар цо: نعم, воаккхаргва хьо, аьнна. لم يأت رجل قط, цхьаккха нах ма вена вац, аьнна, аьлар цо, بمثل ما جئت به, хьа цӀа кхайкадар кхайкадеш, хьа цӀа дувцар дувцаш, إلا عودي, наха из юстарвоаккхаш мара, наха из чувахавеш мара, наха из дӀагаьна воаккхаш мара. وإن يدركني يومك, нагахьа санна цу дийнахьа сона йислой, أنصرك نصرا مؤزرا, чӀоагӀа гӀо дергда аз хьона, аьнна, аьлар цо. ثم لم ينشب ورقة أن توفي وفتر الوحي, Даьлагара гуччахь из бусалба дин дӀакхайкаде аьнна, Даьлагара вахьи далалехьа, из Варакъа Даьла кхеле дӀавийрзар. عن جابر بن عبد الله الأنصاري дийцад, رضي الله عنهما, Даьла раьза хилва цу шиннена. يحدث, дувцаш, عن فترة الوحي, цӀера Жабраил малайк хьадийна, عليه السلام, шозлагӀа из юха ца доагӀаш цу юкъе енаш йолча ханах. فقال, аьлар Элчано, في حديثه, ший хьадисагахьа: بين أنا أمشي, цхьан дийнахьа ше хьавоагӀаш, إذ سمعت صوتا, цхьа оаз хезар шийна, من السماء, сигала. فرفعت بصري, сай бӀаргаш хьалакхар аз сигала, فإذا الملك الذي جاءني بحراء, цу Хьира яхача цу хьагӀача шийна дайна долаш дола малайк, из малайк бӀаргадайра шийна, جالس على كرسي بين السماء والأرض, сигала лаьтта юкъе дагӀаш. فرعبت منه, цох кхеравелар ше, فرجعت, чувера ше, فقلت, аьлар аз: زملوني، زملوني, хӀама тӀакховла шийна, юхара тӀакховла шийна, аьнна, аьлар аз. فأنزل الله تعالى, лакха хинна волча Дала тӀаккха доссадир аяташ. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر، قم فأنذر، وربك فكبر، وثيابك فطهر، والرجز فاهجر. صدق الله العظيم. يا أيها المدثر, хӀай барзкъашта юкъе хьоарчалуш вар, йоах Дала. قم فأنذر, хьалгӀатта, кхерам дӀаале маккарча наха. وربك فكبر, хьай Даьла воккхаве. وثيابك فطهر, хьай барзкъа цӀенде. والرجز فاهجر, уж зӀаргаш дитара тӀехьа даим хила. فحمي الوحي وتتابع, дӀахо дӀайодаш йолча хана чухьа из вахьи дӀа а ца хадаш, тӀа-тӀа долаш хьааха доладелар, йоах. عن ابن عباس, Ибн Ӏаббасах дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, أجود الناس, нахал тӀех камаьршалагӀа вар из. وكان أجود ما يكون في رمضان, эггара чӀоагӀагӀа из камаьрша хулаш хиннад мархий бутт бар йоах. حين يلقاه جبريل, Жабраил малайк из волча хьадеча. وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان, цу мархий бетта хӀара бийсанна Даьла Элча волча хьадоагӀар из, فيدارسه القرآن, Къуръан дӀа-хьа дешар цар, فلرسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча вар, أجود بالخير من الريح المرسلة, чехка хьекхаш болча михал саха вар из дика хӀама хьадаргахьа, йоах Ибн Ӏаббаса, Даьла раьза хилва цунна. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه, из Къуръан доссадаьд оаха, йоах Дала, في ليلة القدر, Лайлатул-Къадр бийсанна. وما أدراك, хьога хайтад хӀама фуд, йоах Дала, ما ليلة القدر, фу бийса я из, йоах Дала, из Лайлатул-Къадр бийса. ليلة القدر, из Лайлатул-Къадр бийса, خير من ألف شهر, 1000 беттал дикагӀа я из, йоах Дала. Цу 1000 беттал дикагӀа йолаш йолча цу Лайлатул-Къадр бийсанна Лавхьул-Махьфузера дунен сигала Ӏоденад из Къуръан, цул тӀехьагӀа 23 шера вай пайхамарга Жабраил малайко Ӏокхихьад из. Дала йоах цхьаькха аятагахь: بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل, доссадаьд из Къуръан, йоах Дала, من رب العالمين, Ӏалам кхелла кхоабаш волча АллахӀагара. ولو تقول علينا, цу Элчано, цу пайхамаро тхона тӀехьа дийцача, йоах Дала, بعض الأقاويل, оаха ца аьнна долаш дола хӀама, لأخذنا منه, цунга Ӏазап кхоачашдаь хургдар оаха, йоах Дала, باليمين, низаца, ثم لقطعنا منه الوتين, цул тӀехьагӀа цун дега тӀа бодаш бола пха тийда хургбар оаха, йоах Дала. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب, из Къуръан, йоах Дала, لا ريب, шеко йоацаш да из Къуръан, فيه, шийгахь. هدى, нийсбеш да из Къуръан, йоах Дала, للمتقين, Даьлах кхераш бола нах. الذين, уж нах ба уж Даьлах кхераш бараш, يؤمنون, бакъдеш бола, بالغيب, къайлагӀа дола хӀама. ويقيمون الصلاة, ламаз оттадеш бараш ба уж, ومما رزقناهم, оаха шоашта деннача рузкъанах, ينفقون, напагӀа, сагӀийна хӀама дӀалуш бараш ба уж. والذين, уж нах ба уж Даьлах кхераш бараш, يؤمنون, бакъдеш бола, بما أنزل إليك, хьога десса долаш дола Къуръан, وما أنزل من قبلك, хьол хьалха дӀабаха болаш бола пайхамарашта десса долаш дола кутубаш а, وبالآخرة, къематденга, هم, шоаш, يوقنون, дог тешадеш болаш. أولئك, уж нах, йоах Дала, على هدى, нийсача хӀаман тӀа ба уж нах, من ربهم, шоай Даьлагара, وأولئك, уж нах, йоах Дала, هم المفلحون, даькъала хинна нах уж нах ба, йоах Дала сий долча Къуръан чу. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, йоах Дала. Даьла цаӀ веш, Даьла Элча бакъвеш бола нах, йоах Дала. اتقوا الله, АллахӀах кхера, йоах Дала. ولتنظر نفس, дегӀ хьожалда, йоах Дала, ما قدمت لغد, кхоанал лаьрхӀа ше фу хьалдаьккхад. واتقوا الله, АллахӀах кхера, йоах Дала. إن الله, АллахӀ, خبير بما تعملون, оаш хьа мел деш дола хӀама ховш ва шоана, йоах АллахӀ. ولا تكونوا, шо ма хила, йоах Дала, كالذين نسوا الله, Даьла вицваьча нахах тара ма хила. فأنساهم, тӀаккха Дала царна дицдаь, أنفسهم, цар дегӀамаш. أولئك, уж нах, йоах Дала, هم الفاسقون, Ӏаса нах ба уж, Даьла вицваь нах Ӏаса нах ба уж, йоах Дала. لا يستوي, цхьатарра вац, йоах Дала, أصحاب النار, жожагӀатен асхьабаши, وأصحاب الجنة, ялсмала баха асхьабаши. Ялсмала баха болаш бола нахи, жожагӀата баха болаш бола нахи цхьатарра бац уж, йоах Дала. أصحاب الجنة, ялсмала баха болаш бола асхьабаш, هم الفائزون, даькъала хиннараш уж ба, йоах Дала Къуръан чу. لو أنزلنا, оаха доссадича, йоах Дала, هذا القرآن, ер Къуръан оаха доссадича, йоах Дала, على جبل, лоам тӀа, адамашта мо хьаькъал денна, адамашта мо кхетам бенна, е Къуръан оаха лоам тӀа доссаш, йоах Дала, لرأيته, из лоам бӀаргагургбар хьона, йоах Дала, خاشعا, кхераш, متصدعا, этташ, من خشية الله, Даьлах кхерабенна. وتلك الأمثال, из мисалаш, йоах Дала, نضربها, уж мисалаш тох оаха, للناس, наха, لعلهم, уж нах хила хила, يتفكرون, уйла еш. هو الله الذي, из Даьла ва из, لا إله, кхы Даьла вац, إلا هو, из АллахӀ цаӀ мара. عالم الغيب والشهادة, къайла, гучахьдар ховш вола Даьла ва из. هو الرحمن, дунен чухь бусалба наха, кераста наха цхьатарра къахетам беш вола Даьла ва из. الرحيم, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа къаьстта бусалба наха къахетам беш волаш вола Даьла ва из. هو الله الذي, из Даьла ва из, لا إله, кхы Даьла вац, إلا هو, из АллахӀ цаӀ мара. الملك, ше паччахь вола, القدوس, ше цӀена вола, السلام, ше маьрша вола, المؤمن, ший элчарчий бакъбеш вола, المهيمن, ше массадолча хӀаман тӀаэтта вола, العزيز, ше чӀоагӀа вола, الجبار, шийна ловр хьадеш вола, المتكبر, ше кура вола. سبحان الله, Дала ше цӀенваьв, عما يشركون, цар шийца ширк деш долча хӀаманах. هو الله, из Даьла ва из, الخالق, шедда хӀама хьакхоллаш вола Даьла ва из, البارئ, доацачара хӀама хьадеш вола Даьла ва из, المصور, хӀаман сурт оттадеш вола Даьла ва из, له الأسماء الحسنى, хоза цӀераш я цу Далла, يسبح له, цу Далла тасбихь ю, ما في السماوات, сигала мел долча хӀамо а, والأرض, лаьтта мел долча хӀамо а, وهو, из АллахӀ, العزيز, ше чӀоагӀа вар ва из, الحكيم, ше говза вар ва из. Ибн МасӀуд яхаш пайхамара сахьаби хиннав, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال, аьлар цо, قال لي النبي, элчано аьлар шийга аьнна, صلى الله عليه وسلم: اقرأ علي القرآن, Къуръан де шийна тӀехьа, аьнна, аьлар цо. قلت, аьлар аз, يا رسول الله, хӀай Даьла элча, صلى الله عليه وسلم, أقرأ عليك, хьона тӀехьа Къуръан дешаргда аз, وعليك أنزل, из хьона тӀехьа деса ма дий из, аьнна. قال, тӀаккха элчано аьлар, صلى الله عليه وسلم: إني أحب, сона дукха деза, аьнна, аьлар йоах элчано, أن أسمعه, из хьахазар, من غيري, кхычунгара, из кхычо дешаш хоза хет сона, аьнна, аьлар йоах элчано. فقرأت عليه, цунна тӀехьа سورة النساء, Суратун-Ниса дийшар аз, حتى جئت إلى هذه الآية, хӀанз укх аята тӀа кхаччалца. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جئنا, оаха хьавоалавича, йоах Дала, من كل أمة, хӀара умматан, بشهيد, теш, хӀара умматан теш оаха хьавоалавича, йоах Дала. Цу хӀара умматан теш малув? Цу хӀара умматан теш, цу уммата пайхамар ва-кх из. ТӀаккха цу хӀара умматан пайхамар оаха хьавоалавича, йоах Дала, وجئنا بك, оаха хьо хьавоалавича, йоах Дала, вай пайхамарга, على هؤلاء, укхарна тӀехьа شهيدا, теш волаш, хьа уммата тӀехьа хьо теш волаш, оаха хьо хьавоалавича яхаш дола, из маӀан долаш дола аяташ дийшача, قال, тӀаккха элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: حسبك الآن, хӀанз кхоачаргба хьона, хӀанз тоъаргда хьона, аьнна. فالتفت إليه, цунна тӀавийрзар ше, цунна бӀарахьежар ше, فإذا عيناه, цу Даьла элчан ши бӀарга, تذرفان, хех беза, из Даьла элча велхаш бӀаргавайра шийна, йоах Ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва цунна. وعن أبي شريح الخزاعي, дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال, аьлар цо: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла элча араваьлар тхона цхьан дийнахьа. فقال, аьлар цо: أليس تشهدون, тешал деш деций шо, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ цаӀ мара, وأني رسول الله, со Даьла элча хилара? قالوا, тӀаккха асхьабаша аьлар йоах: بلى, из АллахӀ цаӀ хилара, хьо цун элча хилара бакъдеш да тхо, аьнна. قال, тӀаккха элчано аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: إن هذا القرآن, ер Къуръан, طرفه بيد الله وطرفه بأيديكم, укхун цхьа оагӀув шугара я, аьнна. ХӀана аьлча укх Къуръанаца Ӏамал е езар а, ер Къуръан деша дезар а, укх Къуръанаца никъ бе безараш шо да йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. فتمسكوا به, цу Къуръанах товса лелаш, цу Къуръанах хотта лелаш, цу Къуръано яхар делаш, аьлар йоах Элчано. فإنكم, шо, لن تضلوا, туллургдац шо, ولن تهلكوا, хӀалакхургдац шо, بعده, цул тӀехьагӀа, أبدا, цӀаккха а, цу Къуръано яхар оаш мел деча хана, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن, къахетаме волча Дала, علم القرآن, Къуръан дӀаӀомадаьд Дала шийна лайначоа. خلق الإنسان, адам кхеллад Дала, علمه البيان, йистхилар Ӏомадаьд цунна Дала, цунцара хӀама белгалдар Ӏомадаьд цунна Дала. الشمس, малх, йоах Дала, والقمر, бутт, بحسبان, шоай ха йолаш лелаш да уж, йоах Дала Къуръан чу. وعن عثمان, Ӏусмана дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي, Элчанах, صلى الله عليه وسلم, قال, аьлар цо: خيركم, шух дикагӀвар, аьлар йоах Элчано, من تعلم القرآن, Къуръан Ӏомадаьр ва, وعلمه, из цул тӀехьагӀа наха дӀаӀомадаьр ва, аьнна. وعنه, цу Ӏусманах дийца цхьаькха хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, في رواية, кхыча риваятагахь, قال, аьлар цо, قال النبي, Элчано аьлар, аьнна, صلى الله عليه وسلم: إن أفضلكم, шух везагӀвар, Далла гарга шух везагӀвар, من تعلم القرآن, Къуръан Ӏомадаьр ва, وعلمه, из цул тӀехьагӀа наха дӀахьийхар ва, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة, Аби ХӀурайратах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хилар, قال, ше аьнна: ما اجتمع قوم, нах гуллуш ма бац, في بيت, цӀагӀа, من بيوت الله تعالى, лакха хинна волча Даьла цӀеношка, хьужаренашка, маьждигашка нах гуллуш ма бац, يتلون كتاب الله, Даьла китаб дешаш, Къуръан дешаш, ويتدارسونه بينهم, уж шоашта юкъе хьехаш, дувцаш, إلا نزلت عليهم السكينة, Даьлагара тем царна тӀа боссаш мара, وغشيتهم الرحمة, Даьла къахетамо уж хьулбеш мара, وحفتهم الملائكة, малейкаш царна го беш мара, وذكرهم الله, Дала уж хьехабеш мара, فيمن عنده, шийгара долаш долча дикача хӀаманца. وعن أبي أمامة, Аби Умаматах дийца хьадис да, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна. قال, аьлар цо: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Даьла Элча хезар шийна, يقول, оалаш: اقرؤوا القرآن, Къуръан дешалаш, аьнна, аьлар йоах Элчано, صلى الله عليه وسلم, فإنه, из Къуръан, يأتي, доагӀаргда из, يوم القيامة, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа, شفيعا لأصحابه, ше дешаш, шийца Ӏамал еш хиннаш бола нах, уж нах Даьлагара бехаш, кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа доагӀаргда из Къуръан, аьнна, аьлар йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Дала йоах Къуръан чу: بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم, царех ва, йоах Дала, цу бусалба наха ва, من يقول, ше оалаш вар: ربنا, тха Даьла, آتنا, тхона да Ӏа, في الدنيا, дунен чухь, حسنة, дика да Ӏа тхона, яхаш, وفي الآخرة, къематден чухь, حسنة, дика да Ӏа тхона, яхаш, وقنا عذاب النار, Везан Даьла, цу жожагӀатен Ӏазапах тхо лораде Ӏа, яхаш. Цу Веза хинна волча Дала дунен чухь Дала дикадар долда вайна, Дала цу къематден чухь а Дала дикадар долда вайна, Дала цу жожагӀатен Ӏазапах Дала хьалхадоахалда вай, цу вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, цо Ӏобилла болаш бола, нуре болаш бола, беркате болаш бола наькъа тӀа волла Дала дӀадаха, Дала иман лолда вайна, Дала сабар лолда вайна, Дала кхетам лолба вайна, Дала малхбоалехь, малхбузехь мел болча бусалба наьха барт цхьа болба. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.